Mon travail est tellement loin que ma boîte me paie l'avion. Je travaille dans les mines en Australie. Et ici, les sites sont tellement isolés que l'entreprise paye le vol pour qu'on y aille. Une fois ma valise prête, je monte dans un Uber direction l'aéroport. J'enregistre mon bagage, je passe la sécurité, puis j'embarque direction le désert. Une fois sur place, je suis logé, nourri, blanchi. Il y a à manger à volonté, une salle de sport, parfois même une piscine, mais en échange, tu bosses dur. 12 heures par jour avec la chaleur, le bruit et la poussière. Mais quand les 8 000 $ des 2 semaines tombent, là tu te rappelles pourquoi tu fais ça. Ce n'est pas pour tout le monde, mais si ton objectif c'est de mettre de l'argent de côté, c'est difficile de trouver mieux. Tu pourrais faire 2 semaines dans le désert pour 8 000 $.